بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. To insha Allahu ta'ala, sura firin nan na wonyira. Na'am. Suratu Taghabun anun suratu Talaq. Na'am. Nous avons aujourd'hui deux chapitres à traduire. Suratu Taghabun et suratu Talaq, insha Allahu ta'ala. Ala xa lɔnni fi umma. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ولا إله إلا الله فاستجب لنا. ولا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم. فآمنوا بما نزل على محمد. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أعوذ أنا أنت أنغر فيما. بالله التالارا. من الشيطان أخنا تنغ شيطان خاد بريا خيما. الرجيم. شيطان نخمبر فندي ما قنا سيرا ألغانا ملنغرا برين. بسم الله. قال اركبوا فيها بسم الله مجريها مرساها إن ربي لغفور رحيم. الرحمن. قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التغابن. أنا التغابن سورة نيكي. نعم. إنا ما تغابن. نعم. أبورو خم دوم في. وانت كم نخران دي ياري. نعم. باوا. الجامع لغة. أنت لا. أتون داخل. ميخيو ميخفو فرناي. Fo keren na yi la ariyan na kui. Na'am. Fo keren na jahannama fan kui. Kafiri fan fo keren na yi ariyan jahannama kui, fo keren na yi ariyan na kui. Na'am. Donc ka men ga bara so muslimi nan fa ma kafiri ka fo ga tungu de ban fa ma rabol de nege. Na'am. Kafiri fan ka so jahannama no lamma da na kan so to muso ko na awa fan be dan ba boren de nan be. Na'am. Nan ma tagabun. Donc wo mara wo mboro kumma dum fa. Yiso da kan sa nan ko. Makkiyatun. Ana ga yiso da goro Makkatul Mukarrama ne. Wa ayatuha. Ana ga fo aya donkai. Tam da aya firin sana donkai da. Fa Madini na tan goro Madina ne. Donkai tan a kun singe birin goro Makka ne. Wa ayatuha. Wa ayatuha. Aha ya birin da lanki. 18 aya. Aya funun solma sagannar. Na'am. Bismillah. Aya funun solma sagannar. Na ya na 18 nan la mahayyuma. Ala khalina kan lang hayyu. Ina na konti de gonan lang funun solma sagamma. Na'am. Bismillah ya na ga isora goro kala khalina na. Ar-Rahman. Men gana kan findir ne me de de bir kan ida lo dunya ne me na ka na kabir na lang kan de soto matan kui. Ar-Rahim. Men gana kan findir ne me kara aljama ne me kara kara kan ida lo aljama ne me men ta mumin fanye na soto mana. Ar-Rahim men gana kan findir kini kini tera. Ar-Rahim men gana kan findir nan tera. Na'am. Yusabbihu lillahi ma. Ana sebin na subhanallahi falafe altala nambe. Na'am. Samawa. Na hanna kore kui bore wannan gidan na kana sabbaha lillahi. Nya. Na'am. Ça c'est au passé, beta au présent. Abirin na fala kinar abirin wa inde nan fala fe ana ba sebirin na asma nan lai fala fe ala nan be fi samawati na gaina kore kui anun se ne ke fanna bogi kui yukhbir ta'ala mualliman ibadahu ana rabbi ta'ala baraka ko yide da kulun bi rububiyyatihi al-mujibat li ibadatihi aka marigi yara na kara wai biya ka fa wonga tanan batu wonga kuiso wonga kai khaira kulso ama sen wombe adali se bin na khena malakutul ala anun na khena malakutul sufula abin na lan khi subhanallahi sene fi ma ala namma na dawul muluku na tala nan be na menga yara na khena be don gaita khildi nan sa gonna menga ya yete tanan gbara atangbe mu wotema amma mudamma amma mu ba mai walahul hamdu tantifan atanan gbara nan nake atanan lamma khattantu lahul mulku wa hul mulkul haqu atnan findiki malikul haqura menge non di da khiyati ati wa annahu lahul hamdu tantifa lamma rawa tanan be wasanau wasanau jamila numa to fayin وهو قدير أنا نالتالا نغنكي ننوخي على كل شيء سيبير نلانخرا سيسيو ما متغنخي أنوخ في فمبيرنا فند من أتغنخ نغما هو الذي أنا نالتالا ننا منجرا نغم بروتان بيرنا لانخدا kele feran ben bada mahami don kai na ganda mata nan gobir na lan gida kai fa kafirun na kui kafiri na finsu wali na engra minkum me kraya nana waya ma wa mu'minun mu'min fanna minkum waya ma odo kana kine na gurubu firi nan tara gubai wada me fa min ibadihi almu'minu ana mu akwa kun ide yama me gena ne to gondiya kai wa minhumul kafir awa nde fanna ne famu to gondiya kai kama huwa alqawaqi alu nana narba kenan wa annahu ta'ala ya'lamu ya'malu ibadahu ana mengena langa nam akoy akolon suto akoy ide ka wali fambin na lankira ana gal taala to mengena langa ma sebin na lankira wona gambir na ba ma de abir na lange toki wa isa yujazi kullam bi amalihi afama kan sarfi de ka wali kenyama hasaniha wa sayyi'aha wal fanya wa sarfi manenara wal yaqifa wa sarfi manenara na samawati na dala nambara koro sole fereda wal ard anum boxi bil haqq bil haqq non dira sabati kalima ay da non dina na mai da non dira sabati kalima la lillahi ammo ne da bere kalima anun kalkalu anun ya ka bombo fe bal bil haqq da non dinan na wa huwa an ganal ta'ala an yuzkara arkele kene wonka finkon wa yushkara wonka tantu wonka bato nam wa sawwarakum atanan bara wotan saure yelan wo formu yelan ibada mi atanan bara wo saure yelan wo gabari yelan fa ahsana suwara e kona naga fatana tan yelan de na naga wo ka suwaru yelan photo kamara di wo ka formu atoda anatan yelan na fanyida akama adama di da ki fan والمصير أنا بانغا يا كارو وبه مار يوندي إليه وش كما تنمكو فيحاسب ويجزي ماني wana gbilen wana kunsa aske mo koroside awo sarfi naam ya'lamu ma ana na ta la fe kolon fis samawati na gambir na kore kuyi na wal ardi asefan kolon na gam fanna mo kuyi min sa'iril makhluqati dali se don kai kafema wal hawadith anun fe ne kai da bama wal ahdasi wa annahu ya'lamu ma yusirru ibaduhu ibrahim akon yide fefe na gam fangundo ma ana fankolon min amalin walera wa aqwal anun fe fale wa niyati anu ngani gete wa ma yu'linuna min za anu na kaifa makana ma altala bin lan kolon ya'lamu ma altala se kolon tusirruna wadan fe na kai no humma. وما Fe fan kolon. تعلنون. Wona kam famma kenen ma wona kam bangi ma abir na lan kolon. والله Ana kam ba na taala. عليم. Tanan findigi lonni mengera bi dhati sudu fera na kaina wo sisi na kan adama dia sisi e kui ibada me min asrarin gundoira wa khawatira anun fene khe de sinema me khi khalima waniyati anun ngani gene khena na wa iradati anun wo wa khonfe wa ma min se khomma. Na'am. Anta ala bin lan kolondi. ألم يأتكم نبأ الذين Ma haya yeriki kalmo umar na ankara haya nani be. Na'am. Yaya bara won karan ila ala bara aka kon yide karan nde khili ala. Na'am. Ibada me. Na'am. Aka won nakolon anta ndara. Na'am. Aka kamali naske ka haminde aka lanki afan suka haminde ara kelima da ko won kada nganiyama won ka batu won nan raba nan fama findi de won be kunna fanyida duniya nun alkiyama. Na'am. Ya bar mara sabatiti won be. Na'am. Mara giri ka fera alqada wal qadar anta la kha mara giri abar nar sabati won be won kala ranan na kine. Na'am. إذ المؤمن مؤمن والكافر كافر مكتوب ذلك في كتاب المقادير parce que mu'mine na kaina anun kafire na kaina bidin kafe sebake mara giri kitabu kui. Na'am. Mara giri kitabu kui na sebake ne wannan min fa ta'ala na nan masen mafa fi alimi shahadat ibara me. Na'am. Donc fo ngala mara giri ya. Na'am. Wannan ma dogo don kawon nakara me on kala ra alka mara giri tan non dinara. Na'am. Ya bara masen wombe. Na'am. Alankane wonka wonyo sala fiye komma ibara me. Na'am. Wanne na dede nan mo muraqaba yikin yoko sala fiye ko alo ine na alka fi na meni fi. Na'am. Womman ka ga ko womman ka yagi a khon won ka yagi ala khon. Na'am. Parce que a won doge amanyan won ngani ge fankono. Na'am. Fe na ke desini ma won ngani ge ma won ka ga ka khon won ka yaga khon. Na'am. Na'am. ألم يأتكم نبأ الذين ala dalim bar wo makorin watan makake yala mi kai ka fe khibaru mufa watan maba. كفروا Ne kai bar kafiriya. من قبل. Watan yara. Na'am. Ibra me ne kai singe kafiriya watan yara alo ad alo samuda alo ashab madyana nun ne yondon ye. Na'am. Ne tan kafiriya ne watan yara fazaqu. فذاقوا Ne na kana mun yiti. وبال أمرهم. E ga ke wali yakan katera. Na'am. E ga ke wali toriye duniya be e na kana nemu nemu. Na'am. ولهم عذاب. A anaka ba fe na duniya da akhira na kan sa kai fari nake yakan kata nan famman na ne be. أليم. Alimun yakan kata na an korko fil akhira la akhira lokoi. Na'am. Ito tulu korko ina kafiriya na toriye na nan sote be na ka finde halaki fera e na ka sonto. Na'am. Ba fe nara ana wala hum azamu yakan kata famman ne be alkiyama alimin na kan kono zalika. ذلك. Ana kana yakan kata na kan na ka sabu na yake. Na'am. أنه Bi annahu ana afena kenya. كانت تأتيهم رسلهم Na mi singe e ka khaira e fane manu. Na'am. بينات. Dalili fi khaira na kama semma aye na kai wayan fe be ala ka khaira nan lan kai ma. Na'am. Na kama semma ala ilaha illallah ibada me. Na'am. Ne fa ne dalili fi kamalu birin na anu mu yate. فقالوا Faqalu na kafir singe fa yinan fal na man ton singe kafire na kai. Na'am. بشر يهدوننا. Ena pe adama die nan no ma muguta matingende mugu bore mugu na kai na sara kere. Na'am. Mugu na kai ba kure kube bomba de ya kosi ne na muguta matingma na fe na kai mayo mayo be kore. فكفروا. Na sabu na gani na ka kafiriya. Na'am. وتولوا. Ena kai kube da su anil iman dangani afera wal islam anu muslimi afera. Na'am. استغنى الله. Ana na tor ba ta la fanna ka wasaso ibarame. Na'am. An imani ne ka dangani afema. Na'am. Be bu ka dangani al fanna ka na ma fa bara de utam madangani ama ina ma wasagana Allah anta la fanna ka wasaso ana ka kari an imani ne tam madangani afema fa alakahum ana ka halaki kore. Na'am. الله Ana ka ta'ala غني. wasaso men ganan langa ma ba wannan fa da banna ina me banna ami kai na kan bara me bore gbeda ka ba to so manin ga kui masara kai na so kui banna a bara me bore gbeda. Bala na ba ta na gan nake al ghaniyun wasaso men ganan langa man sa'ir kharqa kadal se don gabirin ma hali wo mun se ce ma batu na mu se gasa gama hamidun tantu men ganan langa ma lamma an ga tantu bi af'ali ga wal raba qima al shahida wa inna kai toqi bi kamalihi wa jalalihi bara me ya ye firin yi fambe yi fambara bi aguriti mi khaira نغيلا ما يخبيغو نعم نلا لا ما خيما نخي فيندي تلقور خويرا انا اكافريا في نعم خيريما خيما تندي إغامة توحيدها نعم ننم في نغ سابورا نم غسينجي بني خانيا كان كتسوت الدنيا ما إمان غسينيا كان كتسوت الجامع لقوتنا نعم يا يبرم أرسل بتيتي ومبه أن محمد صلى الله عليه وسلم أخا خير يارا نعم أنو أخا نميم أنون دينا لانكنما نعم. فافل فيرا خير نارا فافل فير نميم نارا نعم زعم الذين على دالي من غير ينام فلا إخونيما كفروا من غير كافر إنا ما عرب خوي زعما نعم من غير فند فلا preuve yo mai نعم kono ama koro gule nan na dangi fera non dira نعم nana to mi rima fa me ga mi kun gbe na zama ka Na. parce que tamma koro gule nan na zama sheikhi ha ngar mo yi no ai bala ikar mo kan gule fa dan de manaki نعم ana zama allazina mi ghaibara yinan qabu e fale kunyima نعم ne ghaibara kafiriya أن لن يبعثوا a wallahi ta mura kelima نعم e na faga se fini kwai garin tiya yo gbata muna algiyama muna bama قل annan muhammad amma sen ne be بلى bala ina ga yo man daga fala yo wa kelime ne وربي anun fambaran kalma arigira نعم ma arigira لتبعثن wallahi wo famene da kelde نعم ثم so be gbegbe na bidaga bur fa parce que ina fa bala iyo nara wa rabbi kalkali kalima barfa mbaran kalima ariga la tubu asun wallahi na fa la ina malamul qasami نعم wallahi war kelime na nufan tek tek ثم na gambi لتنبؤن imam famene wo mo khorinde teku نعم sai ga fema عملتم amiltun wona kannaba narba ibrahim Na'am. narba mana kine wa lazim zalika aljazaa aladil anaga sare fi fanyi fan fa bela kan nan fo gorafa ala kulli amalikum wa ga wale birna langma Na'am. wona kan birna ba wo sarfi mena birna وذلك يسير anaga num fa nafi nige fe sone ya khidinan na على الله ala allahi anta alama Na'am. ibrahim watan ne kelife waga o sadaka fi waga kullan yirka o sadaka fi bidin ga sare su to ana na fe fin ne yasiru fe sone ya khdinan na ala allahi alama نعم na sone anta ala yira فآمنوا بالله ana ga mane kun ga falo be wo wakili o waga to gandiya alama wo fangala ala fera ورسوله أنا خير محمد صلى الله عليه وسلم صدقوا بتوحيد الله ونندر فيتي أنت لا خكر بخيار وبنوة رسوله أنا خا محمد فمن ميميارا نعم والنور الذي ومن قد نور فنا أنزلنا دا ترى نخل نقرو برامي نعم. نخل لنقى القرآن ما ولا نفنا وعملوا الصالحات وغوا الفن يدبا نخمرا وتباعدوا عن السيئات وغوا مكويا والكبيرة نعم والله أنا قلت لها خبير dugure menga nan langalama londi la hali nan langalama Ma. sebirna تعمل ta'maluna khabirna bama Na'am. sai jazi ko famane wasar fide bi amalikum wa qawalida يوم wasare fi ma logoyne نعم يجمعكم anta la fa mo birin kullan de logon ge ليوم الجمع kullan lo kabele be alkiyama logon khilin de nan langa yomul jam'i ibada me Na'am. amma assemblée générale logon malam belebele logoy Na'am. na farba ma na logoyne ذلك ويجازيك ووسر في بأعمالكم وقاوليلا نعم ذلك أنا غنا لغين غنكي يوم التغابن أنا بورو خم دون لغين نكي نعم. إبراهيم غبن الحقيقي لغين نكي حيث يسابرا يرث أهل الجنة منازل أهل النار نعم في الجنة أريانا دي ننفهم تنغوتي دي جهنم دي غافو غيرا نغينا أريانا كوي. Wa yarisu ahlun nari jahannama de fan tongoti manazil ahlil janna fin nar adi anna de ga fo ga jahannama kuina sika jahannama kuina bai muti ga jahannama de fan na tongo annana mabeni yawmut taghabun. Wa hadha qa'imun ala asas anna Allah ta'ala awjada li kulli insanin manzilan fil janna. Na masemmene wombe al ta'ala ami khiyomi fo keren na be ariyanna kuy wa akhar fi nar fo be fanni be jahannama kuy. Fama amana ganna to gonde wa amila sa naga wal fanni daba dakhala al janna asoma ariyanna ne wa haza manzilahu akha fo ga tungumeni wa manzila insani akhar huwa fi nar ami ga da famma fo ga tungu ariyanna kuy naga sana jahannama. Bara me ina ma yawmut taghabun. ومن يؤمن بالله بانغا فلو با وبارك وكواني كيفاين خامخيو نخانسا تغوندي التعلامه. نعم. ويعمل صالحا انا وكيل انا والفن يدبا يكفر سيئاته انت لا نغا والفن يا خي سترمني انه ابي awali ya kai ne kai bala makoto mene nan makaffara wa makoto amutin magbeto yo kato maleke kato sai sai ma to ma salon sai ya tuna to ma safini. ويدخله amma shi kamar kan ya so de جنات ariyan ne kuyi تجري الأنهار kure gima من تحتها ariyan na kan banke na wurbile bumma na sade bumma. نعم. خالدين Ne lolo khinara فيها fiha na ariyan ne kuyi mena abadan kono poma. نعم. ذلك Anaga na ariyan na so to fe الفوز he anaga nanan finne winira العظيم genu na kan kungo. نعم. لأنه بانا نغنكي نجاة كسفين أرسنده من النار جهنم تيما ودخول أنون سوفي الجنة الجنة كوي. نعم. هذا وعده الصادق أنا غينا في النغت على غالا هدي أنا غن في النغ نونديرا لمن مخبا آمنا مخينا غن تغندي وعمل سانا والفايدة وقال. نعم. الذين أنا غمغيتان كوري نغيتان فمبرا كافريا كذبوا imam mudanna mai man fama tanditi بآياتنا ma ka bana koyera na kan disingela mal qur'ana ayema Na. anun sariye ne kai sebe na kuyi. نعم. أولئك Ala dalim bana mi khina nyondon ye أصحاب النار ne nan fam fin ga jahannama fan kan ye ne fin ga te kan yera. نعم. خالدين Ne fan na so meni elolo khina re lama khinara فيها fiha na jahannama kuyi meni wa bisal masir anaga maru yande bar nyakude na kan langa jahannama tema. نعم. Mi ka sona a kallolona a anaga na fambara findi maru yonde nyakira. نعم. Ya firin sagambara mara sabati ti wombe. نعم. Furekel fera anu mi sarfi fera tina wongala nara. نعم. Amma bara mara sabati ti tauhidi fanna. نعم. Tauhid anun nubuwa abar nafan man khonsa wombe kifan. نعم. Ya abara masin wombe. نعم. Alqur'ana findiki nore nanna. نعم. Nura nore yete nara wala me. نعم. Ni duniya kuibe. نعم. Ce gbete muna na kan no mi khira nyera de duniya kui e kan no nyera de kilati ngmera fo e ga alqur'ana nan tungo e kan wal nanana. نعم. Khami khina kan sakan dan tiya fin se gbete kui ba fe alqur'ana ra faqad dalla e kan ibaratan نعم. Alquran nan na norera anaga yiha bara campagne la ba wumbe. Na. Wonga tin togondiya de wonga wal fanye fanna ba bawa foka fanyi na kankale a Darussalam. Na. Asabi lan kana nan ma wonda an kaniya wonmantin won wal fanyi la ba ya ye bara won maka kude. نعم. Kafir ya kafira anun alquran khafi matan dife. نعم. Ne do kai fanna kenan ko bar na fantobe ba ya rabbi ya ilaha alqa wonnata ngabara yanki ya khima. آمين. Alqa wullu salihin ya ma. آمين. Na'am. ما أصاب من مصيبة Anaga masibo yo na kan mi khisoto. Na. Bara me yimma na kan yake la sati nafiya ha. Na. Falfe sese ma soto adede sese ha sese na kan mi khisoto. إلا بإذن الله. Fefe mu mi khisoto ma illa bi idinillah fo na finde atala khadiyera. نعم. Ibrahim. Na. Sese mu mi khisoto ma. Fefe naxan mixi soto illa bi idhnillah. Fi hadhihi al-aya raddun ala al-kafirina. Anaxa yahaye fa mixi nan yapide kafire alladhina yaquluna نغير لا فلا لو كان المسلمون على حق خاصة المسلمين أنني ننفري وما هو عليه حق ولي نغنفري نون نارا لا سالهم الله من المصائب في الدنيا حتى لا نمنة أن تنغدينو مصيبو يمانو لا تغورو يمانو في الدنيا الدنيا بي ولا ما سلط عليهم كذا وكذا يفنو يفمولي نو يفمولي ميش تمانو أنت لا نغنغنو ومن تنكلون نمخير نغرا ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. نعم. ومن يؤمن بالله بنا كوي غامي غنا ستو وندي على من في كوي أنا غالا فيندي أما هرجي لا نوع باتسيدا عليما حكيما. يهدي قلبه أنت لا نكان يسندون يمكان دمنه. نعم. إبدا مي في قرغ نالي على كان يمتين خمنه. نعم. إبدا مي فيصبر أدي نكو الصبر منه ويسترجع. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلي ما ننم فلما. نعم. فيوجر نكوي أثر فان يسوتو وتخف عنه المصيب نمصيب فان على النبا نفان سمبيرا. نعم. أنا ما هو من يؤمن بالله يهدي قلبه وتعالى نكاين تنسني متين كمنا كلا فهم هل في قرقة سوتو. نعم. أنا قلت على عليم لن من قال لانغاما بكل شيء سبنا لانغيرا فلا يخفى عليه شيء في منكم كما فلا يحدث حدث في الكون إلا بعلمه في فمرباما دنيا بنفوي فاري فخلي أربعة على كله وإذن يا permission نفارا. نعم. نعم. الله دالا نغم بنكو والت على خويسو واتيعوا الرسول وغا خير محمد با فان صلى الله عليه وسلم. نعم. parce que نانم فاما في نديبو به وغا خن فاي سوتو وغا كمالي سوتو. نعم. فإن توليتم با ندوبara وكا وندينكي خواسه وكوبرا سو عرضتم هذه الدعوة خواسه وكبر سو يخلتيلا فرفضتم طاعة الله ورسوله على خوسوفي أنا على خير خوسو ونغ مينرا فلا ضرر على رسولنا نما انتوار لتا ما خيرك بيمونا نكوي. نعم. إذا عليه البلاغ المبين بس خير با بانسنا تمام مر خير با. نعم. فإنما البلاغ أنا غم خير با المبين نغم كنن على رسولنا نانا ما خير ما إبراهيم. نعم. نانا كوتي دوغاكم أما هدايتكم وما تنقم في تهاوغ في النميس الميدا. نعم. فلم يكلف بها ألم أن محمد كلفي غنردي. نعم. إذ لا يقدر عليها ولا يكلف الله نفسا إلا طاقتها بس أكبر والمنانرة. نعم. أنت لا نمني مغيوتي ما فيف نغنى فوين نغنى نوما. الله أنا قلت لا. نعم. لا إله أنا غبتي يومنا إلا هو فاتن. نعم. فاتن على أكرين بس يبدأ يوم لما غبتو نندي كينيا ما. وقد يتوكل المؤمنون بناكوي أنا غمومين تان بخيت كفا. نعم. على الله نال تعالى نندي. وتبرا كلنا نانكيني بعدما مؤمن تانك سمبسو إخي سمبه نال تعالى ننا. نعم. فإنه يكفي المؤمن parce que نال تعالى فمن المؤمن تان وسدي الذي يتوكل عليه نغنى توكارا يكفي كل ما يهم أي وسمن فيبر ما نغن كنت في الدغم يتانقم من أمر دينه ودنياه وآخرته إخا دنيا كي وليبا إخا الآخرة كي وليبا أفهمي وسدابر ما. نعم. يا أيها الذين آمنوا أنا غيا سغناني. نعم. وانا غي فانغران بيبر مارسباتي تي ومبه. نعم. هلا غابر غير فيرا. نعم. ونغا غورون ونغا كولون مدان غنيا كيما القضاء والقدر نون دينا لانغاما. نعم. يا يبرا أما سين ومبه. نعم. أواجب نرى في لا تجنا ميخي سوتو في غورغنا ميخي نخان سوتو ياما. نعم. لما نه أخا خان إما إخا سو صبري دا. نعم. إما غدياما إما غا في كيتي سو على نيرا. نعم. إبراهيم إن نرى با أنت لا فامنه كاندانتيا فيديما. نعم. أنت لا فامنه إدمن دي صبري كوي أمان صبري بيك فيما. Ibrahim. Naam. Kono nana mandela qima fi qur'ana li khafana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Allah khairana ga masin umma sallallahu alaihi ana hali tumbe nan sami sogo. Naam. Ina fala illa men khafala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Ana fe gorogo yo famu mi risotoma khayga wo yan singela nyina ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Fe gorogo na khay soto fala nan yo fanyi fi ma se gbeta fi man gam fi sanabe. Naam. Donc ya he bara wo mun karanara nan ma ya hadi qalbahu. Naam. Aha. Ya ye don kai bara masin wombe. Naam. Wajibina lamene on ko ontu ko alara. Ko yidi ya mare kana on ko ontu ko alara. Naam. Ina mai tu ko alara. Ala ka ya mare ka ti ka ne da ba. Aka ton ye ka ne luna. Iki ka konta fili dongo so alayi. Naam. Ina na raba insha Allah ta'ala fe goro ko kala min kira fi menema. Naam. Naam. Kimu. Naam. Haya kere firin sagan nani suli. Naam. Ana ya suli gore sa yi goro ko yi. Naam. Mi khinde na mafera. Naam. Ginenu ne yi. Naam. Anun die. Naam. Ne nan gafiya ne. Naam. Eta mutunun sinna mai gaskiya Madina. Naam. Khadie anu e dogo Gine. Ne rata kan sika de Madina gasa sumbu yihadra ba fera. Naam. Wada me. Naam. Falamma taghallabu alaihim dongo era kore ina ka kata ina ga ba khayi Gine ira no khade. Naam. Wa hajaru ina tunu wa wajadu alladhina sabaquhum ila alhijra qad ta'allamu wa tafaqahu fi ad-din. Naam. Ina ga ni ga singe tunu ne bar lonni gbegbe soto. Ibrahim. Naam. Na fe nan fe mone e ka ka bira ti fe ma. Naam. Hande yan na wa fe ya ka ba fe ka yi gine da anu e ka die da. Naam. Ne ga fi ni sabu da haita na ga retar de maka kui. Naam. Ibrahim. Naam. Awa antala e wa nde na ka wa ka na gine da kama fe. Naam. Nde na ka wa bombo fe an tuka na ka wa ya kan kata ba fe ka dem baye da. Naam. Nan kan findi sabura hana heri ga gitanna. Naam. Ala man ga ya ayyuhallazina ana watan mi khayo amanu. Naam. Watan na khayi wo bara to wandiya wotul mati kifani. Inna min azwajikum. Aratuka. Inna fitna. Aduwa muna. Aha. Wala inna ana inna aduwan. Inna aduwan. Anaka yakhwena lakum. Lakum. Watambe. Min azwajikum. Wodo kagine yama. Naam. Anu wo gadi game yama. Wo bari die yama. Naam. Wo yakhwene yama. Ibrahim. Naam. Anamba wo meni ne made. Wo meni ne made. Naam. Wo gagine. Anu wo gadie. Naam. Ne khelura wo boyera gorora. Wali fanyera ba fema. Naam. Wana yo gasi jihadi egba ko wora wana wasiga. Naam. Wana ina wana ya gasi ina so ba min zai ba ko ah wallahi ba ga nan gafa ma to kan no ma 2 million to debe. Naam. Ba ga sai saraka min itan fa na fango ibore yan sam ibore yan musammi bai ta farme ka ta ga 2 million. Naam. Ibrahim. Wannan be nana la kwasika. Naam. Aha. Ibo ina de wal belbele ba fe ma wal fanyi ba fe ma saraka belbele ba fe ma ibe ka contribution belbele ndere ba. Naam. Na die sagba ku na abuta ike anu fa ikere ka gbe mu fa rayo. Naam. Ah. Ibiri ina ba ma mi fera. Awana mabe anaga inna aduwan yaghna lakum watambe min azwajikum wodo gine yama wa auladukum nu khade yama. Naam. Fa hadaruhu wa men ne made. Naam. Wana galune khusuhura khani hawo takattaga wali fanye da badi. Naam. Wa in ta'fu. Donc la nan ko wa in ta'fu kana ka wasa die. Naam. Wa tasfa. Ka wasa die ne ma. Wa tasfa wana ka yafa. Naam. Wa taghfiru. Wana ka khafar da bai wal ko biye ne kai da ba wora nake bar e wore tarde. Naam. Wa mutunun ma furin yira. Fa inna Allah. Ana ba ta la. Khafar men ganan langa famma de. Rahimun hinnan tenan langa ma. Naam. Era me. Ba ne to fa wai ka gine bombo fe ne na ka ba gine banyin fe. Jine ne findi gare tar sabuira. Naam. Ana fa kata fa khaira diye. Naam. Wala me. Wala to wo wan to was ka ne ga. Naam. Ani na fo intafu nye. Naam. Khawsa diye. وتشفحوا ومن نغيافا. نعم. وتغفروا ونغ خفر ربي بين والكبي غير باورنكي أيابي من سارة فإن الله تعالى تنو غفر غفور غفر من جن الله تعالى تموك خوفا غفر ربا مودو وغا كلن تعالى غفر من جن الله ما. نعم. رحيم هن تنو ننكي خونا ربا تعالى فنو ولا على فقر ربا ننكي وما تعالى فنفا من غفر ربا دي وبه. نعم. إنما أموالكم. أنا غافل وغانا فلين خينكي. نعم. أولادكم. أنو وغادي. فتنة. Ne finni ko be fitina nan na ma to se nan na. Naam. Be da me bore ida wonni na gine ka fenye. Naam. Be da bar gine gbe ba kui fa khine fa anaga innama amwalukum wa gana na ful dunya na gaishu waida wa auladukum anu wa gana die die ga me ba digine ba fitina tun ne findiri fitina nan na ma to se nan na. Naam. Lakum wotambe. والله. Anaga ta'ala. عنده أجر. Mba musundi gbegbe na ta'ala nan gwanyi. عظيم. Musundi na ta'ala nan gwanyi azimun na hango. Na'am. Ayina fasari inna ma amwalukum wa auladukum wa gana fulenu wa khade fitnatun mariyar bi senan lanka mo ikhtibaru min Allah adala ne so min khawmatu hal tuhsinuna tasarrufa fihim asgo wono mane gaferin yarda fanyira. نعم. Wa gana die asgo na fuli wono ma ya bada fanyira. Na'am. Fala ta'sullaha li ajlihi asgo mu fama ta la matandi de wa gana die gafera. Na'am. Asgo na fuli mu fama findi de sabura wa gana ta la matandi wada me. Na'am. Wo wajibin de luna kanmara wasa tondi wajibin de rabade. نعم. Anta la nabir na kelima nan ma wo ma to fe ne yo parce que mi gbegbe condamné fe di fe nan na. نعم. Mi gbegbe khade nan findi ba aka condamné son sabura. نعم. Mi gbegbe famana fuli nan findi ba aka condamné son sabura. نعم. Wallahi logo logo ko la fama nana tun daga na fa ko wannan ka he wanga al makan da ka di fa nan fi. Na'am. Ka gbegbe ka tantan yi sabo ne ka di nan na. نعم. Die sotoma e die hake mufima die mu matinki ma die rabolo ma yeteire etayo e findi kana rabaira die ga me mi ga die ra furma bebe digine fansa dan ma furra bebe di. نعم. Rabolo ma foga ko mo wa imalta ala batuma nam fattaqullah al dalim banakui waga hu ala yara mastata'atun wa khanu e khasabima e wara me. نعم. Parce que ni fete sende sai bende na tore e kontofil na ki fanyira. نعم. E bara me. نعم. Awa nana to alta ala na khaybe fattaqullaha bawga wa ala yara mastata'tum wa ganu e khasabima. نعم. E ga konya khasabi no e wona dan na bama. Na'am. Adon ka fe kitina ala nayi. واسمعوا. واسمعوا وغوت المتي ما سيرا يدعوكم الله ورسوله إليه ألا نوخا خيرا وكلمة فينا غوت المتي نرى. نعم. وأطيعوا. واطيعوا وغيا مري فانسقوا. وأنفقوا. ما فينا فنا وغنا فقربا في طاعة الله وغار سؤال تعالى خادين رسمت فيكوي. نعم. ميا موالك وغانا فليكو خيرا. خيرا. وانا نربا ننم في نما في فانيدا. لأنفسكم. ويتكم به. نعم. من عدم الإنفاق دنگي فيرا النفقة باتريانا فإنه لسرغ باتريا شر لكم ندم في نغ في فإننا وبه وليس بخير خير بنا نكرو. نعم. ومن يوق. على دالي خالب مخيون خنتنغ. شح نفسه. ni غانا فول خنو بيك ما. نعم. Parce que mara ifala wombeno womma badanga isuhura ka isuhu wani womma badanga re ide fanne. نعم. Ina me suhu mi gi heri makanu dan wa men to ga sa ko mo ma sai sa kabara sai sai mo ma sai sai ka kala tare ma suhu. نعم. Ni gana fulu kan gbegbe heri kanu heri gbegbe l'égoïsme ya khali mi khina gana tangana ma. نعم. أولئك. Ah na gana mi khina khina ki. هم المفلحون. Ah ne nan finni ni gbe sotera ne nan finni ni gbe sotera de. نعم. Parce que kana suhu kana ka khil mo lilu mi khira imu fama heri yo benyinde. نعم. Ima fure na re mambara murta misil miya kontro ka sa heri na kan makhlima. إن تقرضوا الله. Ala dali. Xawo se wo wakili wona xa taala doni. نعم. قرضا Donira. حسنا. Naxan fan. نعم. يضاعفه. Altala famene na barayi dobulde la kun wota mi kono ba altala ka xamu doni ma nana to on karamoxe ane fan karamoxe e na xa in tuqridullah wona altala ka hatayunte hayu fan. نعم. Qardan donira hasanan na xan fan. نعم. Yudaifuhu altala nan famana barayi dobul de. نعم. La kun wotan be. ويغفر لكم. Amman xafari man na ba wo be. نعم. Ana xa yima senyi yɔrɔ findi won bɔyira te fema. نعم. Mumine bɛ a won ka tin won ka nu nafakara baara won ka depansera ba fi sabilihi altala ka dine kira kɔma. Na. Izi sammahu qardan parce que altala bara na depanse sabe kili sabe a doni. نعم. Wal qardu ana doni no. نعم. Mardudun aragbile mene ka. Na. Ina mi khidon lamana ka aragbile wa adami mudha'afatiha wana tala bar lahidi tongo. Na. Na duniya na fi malako na ka dubule mene wa ziyada ukhra amam fa segbet safari mundun naki an yaghfira lahum bidhalika junuban wa junubi da kan fambin na ba ayuna junubi fambin kafari. Na. Abara yi dubule mene amam fa junubi famman kafari. نعم. Na'am. والله Ana ka tala شكور. Wali fanyi barayi la gbo minge langa tanan ma. نعم. Halima tan man finna mogo mogo ntera atanan finna minge borgo khira. Na. Amu fama batade ya kan kada fa fere mi khima na kan na matan ni fi. نعم. عالم الغيب. Na tala nan finni ghaibu kolon mengera fefe na kan no ya ma to mo biyan ka kalima to ma atala nabin na lan kolon. نعم. Anun fe na kan fambirin makenen ki ibada me na ne ko sadaka na kan birin bama waru ba kiyoki atala bin na lan to a kolon ki. نعم. العزيز. Na tala nan findiri nindi mengera na kan matagan femuna. الحكيم. Alhakimu atanan faman findiri lonni tilingi kanyira. Na. Alaziz ata tala nan nindiri alintiqam agbe yoko fema min adaihi ayako ima mutaga manama alhakim atan findiri lonni tilingi kanyira fi ijra'i ahkamihi wa tadbiri shu'uni ibadihi. Na. Aka konyi die ka fe ya lanki kui. Na. Ana na kan sa den na kai na sa den nan naki ana na kan luden na kan luden nan naki. Na. Ima fal na kan no nta kan ta na nta mar ba mai na ba mai ade hakim na kara na mu da ba mata anna. نعم. Umbara me ana ga ya bara wondo ko karantera. نعم. A womma ginan dena anu womma din dena awon yakunan lan khima. نعم. Bana ku wonka wommeni wommana diye ma nu wommana gine ma ibara me. نعم. Ala ko enama fa finni wo mira sabura wonga tagan wonga tala matandi. نعم. Wonga tagan wal fanye da bade wonga men kakali so ta kifanyira hatu wa go wo madin baye yama. نعم. Kifanyira aha anaga ya na kan yiki. نعم. Ibara wonna koyi wonganu diyara mihima na ganna wonto yege. نعم. Ka wondiye won yafa won ka farra ba be. نعم. Ba abara won karannara anaga ya bara won maga kufan ai won ga tension na ba na fuli ka fitina ma. نعم. Anun diye famma fitina ma awon ka kunun na fema wamma na fuli soto khina wa finni sabura. نعم. A ka finni wonbe won ka halaki soto hanma wamma diye ka finni sabura won ka finni won ka sa tala kan kan kate soto tina. نعم. Fo won ga won meni parce que na fuli fiire ne won ma fitina a ka won mato nar wal madi. نعم. Kiran a soto di a fira da dépenser di. نعم. Fo na dan tagaisa die famma fe a tobara fi womma won min se effort mun dun na ba won kai die yela. نعم. Won kai fin da adama khorira e kai yata kan munafan e kai marigi kolon. نعم. C'est très important kono to fo won gati be don droti. نعم. Won wakili mene to won madine na nyenani. نعم. Won bara kanin jardin d'enfant ka. نعم. Won bara kanin jardin d'enfant ko kona kitan a huri ho na kan fi masam mil. نعم. Ka a taimake a huri na nake. Ah? A garderie. Bon. To na na mbita musuma kwari. Na. Mama madin da gafe ma. Yitan yerifi ma gafe ra. Ana ga 120,000. Naam. E bara me. Bon, ne te mana kine. Na basi kama na kine. Wanga ka tongo fo nga so karamo ko yira. Aka ba usini sa kunyi. Amuda bama. Naam. Wannan so karamo ko na yi. Mi ga na fa na wata wanga kata de wanga 25,000 fi. Ama wanga 30,000 fi. Wannan yi karamo fa masare ko ro ka gbeda. Naam. Ah? Ina ga na go. 30,000 go. Ah. Aka karan atal aka lamar sai ka dibe. Naam. Barato ya alqur'ana haye ha a won su gube de innama amwalukum wa auladukum fitina. Naam. Wamma fitina singe bara minimeni. Wammudu me do fe karantera. Wonde pansi belbele da bama. Dima di kaka duniya soto. Wammu sese da ba fetan aka marigi tankolo. Naam. Na kasara nan gbegbe fanna won fanfari. Wonna dépense duniya nan na bama fere kan ye. Ya mutume kade ka karambe. Ha? Ni mutume kade ka karambe. Ma fure na radi ya munya funu sulla tongo ba kanin forteta. Asa karama menne. Nena ge makarande di murte. Di famma fan kolon soro. Parce que ala na kan lamma ka itan ta kudira. Imama imona tala masabe. Naam. Ibada pere ala yira. Na. Ala fansa sai gbata sa fan yira ai fan pere. Awa wonne nan ya karama. Na. Na tam fi na won yira fe maga ko gbegbe ra alamma won ka sot na amma won mana fule na mafi nisabura won ga jahannama soto won ma die surtout wona tan won tambire na fa mana ko miliyo muna won tan ko na di su ko mirin yira. Naam. Ala bara difi won mirin ma bala ka ne de won kano madiye matin gande. Amin. Won madiye na mfin nisabura won kano condamnation sodde suratu taghabuni won bar na fa mati meni ala ka lonni se wonyira. Amin. Ala yanka lonni bede fansi wonyira ba fere ifanna. Amin. Wona kan kafu man tangbe ma. Ma. Na suratu talaq. Suratu talaq. Ana gina benyin fe sura nan ke. Naam. Madaniyatun. Yi sura goro na memme Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam. Na temu ana Madinatul Munawwara ne. Naam. Wa ayatuha. Aya birna lanki. 12 aya. Aya funun firitan gwai. Wata gwai na kaidi. 12. Naam. Wa ndegbe na ga 13. Afunun sakam. Abin na lanki nan naki kun ha bismillah. Bismillah. Ana yi sura goro ta khalira. Ar-Rahmani. Nagam finni Rahman mengera dunya ne me dere gbe kan yibirin dene soto ma ku birin heri ne soto ma ku yi. Naam. Mengera nagam finni ne me kara kan yira alo algiyama ne me alka ne me fam fi umma. Ar-Rahim mengera nagam finni hinnan teda Ar-Rahim mengera nagam finni kinin teda. Naam. Ya ayyuhan nabiyyu. Ana gaita annan Muhammad yo amma fa mun ku ya Muhammadu. Alta Allah to Muhammadu da sallallahu alaihi wasallam amman nufabiya. Naam. Ibrahima akhli ne bulun ma. Naam. Ala Adam akhli bulun ngana yire ya Adam. Ka. Naam. Annabi Ibrahima fanna naki ya Ibrahim. Nagbo ya Musa ya Isa. Naam. Kono Muhammadu tan sallallahu alaihi wasallam abin yamene wakati birin. Kiran anaka ya ya Rasul kanmar ya ayyuhan nabiyyu. Naam. Beta anaka itan nam yamme yo. Idza talaqtumun nisaa. Kha wasa gina benyimma. Naam. Fatalliquhunna. Ba wona gine benyin. Naam. Iddatihinna. Ikha layla khasabima. Ana gabbe. Naam. Yukhatibu Allah ta'ala rijala ummatil islami. Gibe alta labara mantunye abara ma sai yi raska nema fi shakhsiyati nabiyha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ila annabi Muhammad ya tera sallallahu alaihi wasallam. Naam. Adresi annabi Muhammad mai amma annabi kama wunta nan ma. Naam. Hebara me ana gayina ابن ماجه. نعم. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة. رضي الله عنها. نعم. ثم راجعها بأمر الله تعالى وقيل له راجعها فإنها قوامة. نعم. صوامة رضي الله عنها وأرضاها. إبراهيم. نعم. دينا خي على صلى الله عليه وسلم أخادم بيان أخاد حفصة. نعم. سيدنا عمر خادي جني. نعم. مع الرسول أخاي خليفة ناني أبيتا ينام فايدة. نعم. فرنا نيك بينا كما قرأت تانكو. نعم. فرنا فنغا بي في نيما. أبو بكر أنو عمر نيك بينا شوي. نعم. سيدنا علي أنو سيدنا عثمان بن عفان أفنغا نيكي. نعم. ما أي بيتان رواية دينا أن حفصة نمبني. نعم. إبراهيم كنا من فارق بلينه على خيا مري صبر على نن أبي أخرج بلين. نعم. أنا يا خرابة فإنها قوامة صوامة. أنا بس جنينا را أكوي رسالي ربما هو. نعم. أمان ثم هو. نعم. بعنا سنفن يما دين إخرج بلين. نعم. إبراهيم bon وين بيت فم فاخي كي فنيرا أتاني كوالي كنيه خافيكوي. نعم. كنا وين يا فرفين وين تانا ما دون كيرا. أنا غاي إذا طلقتم النساء ونجني بينما فطلقوهن وبين لعدتهن إخا سنين يكون سنجيبه. نعم. جنيه برا كيكتو أبارا مخا. كم يمونو دارا. نعم. إنا عدتنا ما يجي. إنا بينما نتيمينه. كبرامه. نعم. أمام فتوفى ها من كيكي من ولي قوي حسن يا سقا. وعسل عدة. أنا وغا ويوسا عدة يقوم مدي. نعم. برامه. يتابع ينتهي غير. هابينو أسكما كيكي سقا خادي تيمنا غير. نعم. ويوسا نقوم كيفاني. واتقوا الله. وغا أتلا يارا. ربكم. ومارجي. نعم. نعم. واتقوا الله وقا ولا يا ردي وتنخمي ربكم ومارجي فامتثلوا أوامره ولا خايا مرسو وقفوا عند حدوده وقا أنت لا وقدن أنت لا كانانية أنا فلوتي دنا غوتي مني فلا تعتدوها ونما تكارين وقا نتكن أنت لا كانانيهم. نعم. لا تخرجوهن. ونما نجينا بين خير مني وجينا خير بولو خناكي من بيوتهن. إغابة غير كويدي parce que wana gine ben ya lamme na kada ko aka do ko ko mahama ka kike ka hasan ya sara. نعم. Weda me. نعم. Wana mai dan mini ka ban kai ko lamme ka luna ne. ولا يخرجن. Na gine fanna ma mine ta kan nako. إلا. Weda me fanna ma wanda ya mara makote to gonzi kan gwai. No October benyi sai dai nan fimma. نعم. Weda me. Alama nam fabe. Karmon bemba nam fabe. Mbara sori mbara Fatimata benyi. Mbara benyi aka kwala nan ki. Ba wanda kan kwala nara. Ka kan mara hala fala dai ne sai mara abrin lan. Dole gine don na haki kesa. Na wona mai ramin ne. إلا أن يأتين بفاحشة. Foyi gina benyin kito na bangi naki. Foga sa fem ya khindera ba. نعم. بينة. Na kan famma kenan kai. Ibrahim. نعم. Afin dera ba a sayya bi badi'atal lisan. Masala atofana foga naki. نعم. Wayin kobi nan fara ne so mai nin wayin kobi ana min ma nin nin wayin kobi ko miti mai ga foga dafa. Fatuhiti ahlal bait aban kai torfa. نعم. Kana raba bana da ma men nan ba te me bai maso itara kon yi da sinde. Ha ben wonyi fe so ki mato maki an ga. وتلك. Ala da ali na kai ya ba naki. حدود الله. Ala kana niye nan naki de. نعم. Sariya na kai falfe wo benaki. Wutan kame gina banyin fe kui ata la kana nin sa kai nan naki. ومن يتعدى. Mi khiyo na kan na yanda. حدود الله. Ata la kana niye ma tu ata la kana nin sa kai kuma atan kenan ka na kai atan wal manaki ne aka gine banyin kai kafe kui faqad zalama nafsahu. ظلم نفسه. Ibari ya takan ton yege. Imu gine ka ton yege fe. Ibari ya takan ton yege de ibari ya takan parce que ibari ya takan sa ata la kan ya kan kata sago ka disposition. La tadri. Anaga itan khame ma ko itan nagan gine benyen gaiki. Naam. La'alla Allah. Te munde altala. Yuhdithu amran. No mene fade fendera folo de. Naam. Ba'da dhalika. Na gine benyen khambi. Te munda fama gine ga kin kin rasode ibonyema kana mara am fanyin de rafa ne ga fama arrangement na bade na nato ina gine benyin ma i ka attention gbegbe da ba. Naam. Fa idha balagna ajalahum. Ibara me. Naam. Anan ga be ya bara won karan. Naam. Fafala fera sunna gine benyin yina na. Naam. Bida gine benyin fannana. Naam. Sunna gine benyin langna kamma. Naam. Gine ki ke wali abara ma kai munu da raifa benyin. Naam. Annabi ka nan ma sunna gine benyin. Bida gine benyin. Naam. Nata benyin fe nan tui lokoyo na kayo akenen. Ibada ma tem de yan kai sa de ma koyeba anya benyin. Naam. Weda me. Awa donc sinno binye gine benyi alamma ne won kana kite kolo wumman gata nan ba. Naam. Ya mambara won karan ida. Naam. Gine benyin fera bama sariya na khaira firin nara. Naam. Ka kamal sagamma wo fatan makere yinan na. Bon wanda nga fara kike ma. Naam. Kama gine benyin mene kike sagan aman do ko ku. Naam. Kike sagan anum faita na dépenser ma. Ben kike sagan ga kamali kha khaisa nimisa imam bole khel na gafi ni sede na wata na ntana fa mbara binti abayin man bara ragbilen Naam. mu bara mu na kanu kada mu bara yala mu boro tagi han mara mi gafa ifa wata yala benun kike sagan kamali. Naam. Bara me na tan futi mu kirmo ko na kike sagan de kamali ana kike farla kike khasagan de. Naam. Wo bara fatan halifa wa ragbilen fefa foi man sadaku ifi wo man futi kiri. Naam. Dongo ka mi ribar gida bai sanya kire e men na bila khira wuta ki hakiki saka na kamali futi na ka khire. Naam. An yondo inde man na ka ba futi na khire ka yogo in saka ande ba fa futi bete mo khire ba fa na ta wo fata mane fa kire ida fa. Naam. Na ta fa sa do kam bete ko ita man fa tungo fa ta mun de be na fa ngasa ben yali men wo baraka akali so to fa. Naam. Mun bar na ben ye. Naam. Ana ya bara masen wombe. Naam. Ami khina gine benyi na iddatu o nyoka sa kon kifanyira. Naam. Ala ko nambar gbata nam fatima awa nasabra. Naam. Ba ka kike sa kan kamali akol futu khirfe mamba do ko alma wasil iddata ana ya bara masen wombe. Naam. Agina benyin khimu da kelma fogoira am kelma fogoira luma nane. Naam. Ha benu aga lande yoma temna ka kanyon ka fasiga ma wasiga ade de khaynu khaynu arbile ma benu na yarawa fo ka fasafe ya khinde raba ifa to na nyarki mu fa fangade ah nyarki mu da khayra ba ma ne mu fange kan ma ra wayen ko be bar su kayi fo kai kui. Naam. Donc fo ngana fe kolon naki karmo igbile menen be yirende. Naam. A falaka annaka ana wattaqullaha rabbakum ye. Naam. Ana wagahu ala yara rabbakum wa mari wadan kame wagahu ala yara wa mari wo ba noy dogo fe Guinée ma. Naam. Wo ba Guinée toro fe parce que rabbo wadan yo Guinée wo mari gidanka ala nan ma. Naam. Ala nan Guinée haya ka so tanyi ka tanga findi tamma ya marsira karmo mi gina kan sugu Guinée fe gantanyira agbo. Naam. Guinée da gatama e mun ina khameta muna khameta amu fulum ma Guinée ma Guinée ka sa do gbete ko ata sa goro ba ma atema goro ma. Naam. Wo ka kalum bede nde na barafera sote sena farima. Naam. E ka Guinée do ku be ne toro e bada me. Naam. Guinée ma meme nya firin sakan nani ane fe kedi soto anaga harge soto ane fe fa gbete nan femma. Naam. A Guinée fori narabolo ko be he wattaqullaha rabbakum wallahi altala fa min wongbegbe sugu Guinée fe gantanyira. Naam. Naam. Fa idha balagna ajalahunna. Ana gine na kana gine ben yinxe khane saliti kore na kama kore arabu ne bara makore ajalahunna ga kike ga sate danyira. Naam. Famsikuhunna. Bana ku wakili waxa gine ragbile waxa masugu. Ma'rufin. Sariyera. Aw fariquhunna. An kana mara kike saxan to fana kamali fe we fatan yogoya. Ma'rufin. Na fan sariyera ibada me. Naam. Ana findi boro torera wo boro tagi ibada me ina fariqun nabi ma'rufi ga bayin sariyera bi an yu'tiha ma baqiya laha min mahariha asinge khaga sadaku don ko luku me kana fi. Naam. Wa imati'aha iman ga mata'u fi abe ala bi hasabi halihi igano igala hada kenyama kali fer ka belbele nida na fudu belbele safari ga fi. Naam. Kali fer famu be fugar nida bai fangana fanga sabi mato ina kan fi mai gine ba yemu fa ma komma. Wa ashhidu dawai adlin. Wa mi giti ngin firin fin di sedera. Minkum. Watan yama ina gine banyi mi gin firin fin di sedera kon mi gine kai matinki. Naam. Ibada me kawo fudi nan kirma ba arinyar ma sede nan na. Naam. Kawo gine banyi ma arinyar ma sede nan na kawo fatan ma na fan sede nara. Naam. Wa aqimu shahadata. Ana ga watan sede wo fanga sede ba wo ka sede rati lillahi ala be. Naam. Wakatin sede sugude ibada me kaya man safi nikitira e man na wo kali wo sede ba altala be. Naam. Dhalikum. Ana ga nana ga farafe na kine na ga naki. Yu'idhu bihi. Yu'azu bihi ka yu. Yu'adhu bihi man. Ah mi kana to ana kan bin ya ba kai ki ika wandi soma mi kana ya ta sugude mi kana kan dangani ya ka alama anu aljama lo khoima. Naam. Man yattaqillah. Ana kan bana ku nga fa lo be mi khiyo na kan na ga ko ala yara. Yaj'al lahu makhraja. Ata la fa mene mini kida fide na kanjima. Naam. Wa yarzuquhu. Ata la man na kan ya harge. Min haythu yire. la yahtasibu. Atanyo muna da na kamma. Naam. Ana hadhihi al aya ya nazalati fi Auf bin Malik al Ashja'i. Naam. Malik bin Malik al Ashja'i Madina lansarin dinara. Naam. Ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanan fa'ala khaira khumma wa qala ya Rasulullah wamara wambole tamati sin denye. Naam. Tugina ben fe wanye won fana fe bet negi ana ga ala khaira inna ibni asarahu al adu ana ga sai be bar siga jihad rabade ya koy bara madita an sugu amu faaqi. Naam. Me bara sugu prisonnier de guerre la bara me. Naam. Wa jaza'at ummuhu an gabar jigita ke kore. Naam. Fa bima ta'murni in ya marka min sera in min se falaman be na fe kui. Naam. Qala laka khairan khay amurka wa iyyaha an tuksiru min qawli la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam. Ana kan ngoya marma kanna wasa wasa wakili wa kana la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim wa kana rawiya. Naam. Wa kana fi nuwurdila فقالت المرأة نعم كما تنا فلا جننا كنا مفمبرتي فيرا على خيرا أي أمريكا نخنا. نعم. بومبين كاسو أبي سوفا إبراهيم. نعم. فجعل يكثران منها إن غنا تنويافا فغفل العدو عن ابنهما هل تعالى دوفا يابي دوبا يابي. نعم. ye foni kesa na prisonnier na khayila na ya koye ne nan ne mu lokon de fa few ina ma gafe ma. نعم. Ibada fasaka kana mahu ana kele ana luti fulu ana ga khurshe da gbengben. نعم. Wa shabiha ila abawai ana ga tiya yara ha Madina ibada me. نعم. Awa ana ga baba kuma ana ce den tage ababa na siya ana sa awa khaire ba alka khaira ba sallallahu alaihi wasallam fa alta la nan mabe ana wa man yattaqillaha mi ghiyo mi ghina ganna ga hu alta la yara. نعم. Yaj'al lahu makhraja alta la mini defi mema ina konte filio na kan ku fala mini defi mana kui. نعم. ويرزقه Alta la man fama kan hargede. من حيث Min hasire. لا يحتسب. Yo muna maden nake. Darba mana kine. ومن يتوكل على الله Ana mi yo mi na kan fanna surunna su alta lai. Atuku alta lara. فهو حسبه. Ana kan banga falo alta la nanna nakan yi wa samara de. Alta la yi wa sama ne. إن الله Ana alta la. بالغ أمره. Balighu amri akake wala iska min hasa dan yili. Na. Ne daga balighun amrahu na wani nan dai wa gwade mato aha bon a karankin den nake balighun amrahu ne daga balighu amri akake wali tan abin siga min hasa dan yili. Na. Munaffidun amrahu fi ibadihi akhaf ke fi arba min akha kon yide tagi la yu'jizunahu abadan imwar tan da taga mala abada na'am. قد جعل الله قدرا Adda la bara tagasinansa. لكل شيء. Sebir na lan kepe. Na. A bara sebir na lan yu khudari miqdaran wa wazna a kasabira a puwara a raba kima a na raba de ma la ya ta kharu ni da mure tar de madi ha sebirin birna lan tagasiki na yira a talta la yira. نعم. واللائي Ana ga be. نعم. لا تصح الرجعة إلا في العدة في العدة إن انقضت العدة أنا ka benyin kaye ana sanyo. نعم. Ma da gbele mu da ba ma fa fali amman gbele finna. نعم. Kana bar tiga ba na kaman sa kamma wannan ga futi bar galifa na dan fa su da gbete gomma parce que Guinée sanda se kamara kalkal se kamara. Na. Inu isa gora barara ana ga amu da ga mafan ami ga Guinée rek bile era keli ika toro. نعم. Me ma kai muska kiyande suka ma kiyande a de na mun fun ne fe fan ira to yin do na mi fan ya munaki. نعم. Ana ga ya mambar wonkaran. Na. Awon ne sese na ganna bama gine banyin feku ya no arabilen feku. Na. Alamme ne sede nan kalama ana na sede fan alamme ne gafin nimi gitin ngira na sede firi. Na. Katin gin feto bar fa yayi so won ba waya ma gbegbe tanga kolo ka ba na gitin ngi fe kana sa koroko kono ga ya ma gbegbe tambara kolo don go boy bar samene. نعم. Ye ha ye bara masen wombe fa fa la fera altala ala hidi na kan tungoke ni khi fulun fera na kan na lu koroko kui fe nan lanka na kan findi non di khira. نعم. Wombar na men ye ana ga ye ha ye man bara mar sabatiti wombe aqidatul qada wal qadar mar gidi khafira. نعم. Aha altala amanna na kan yo fan ana na kan yo fan wakil mai tukara a tanan finni mo mengera na kai wasama. نعم. Wallahi. واللائي O man barak bilen wo marsa gine bayin fe wayin kui. نعم. Wallahi ana ga gine kore. يئسن Ni xe bare gitege. من المحيض. Kike to kike wali ka fe ma. Na. Gine barsiya hanya tongo sulufe ibada ma muna gine amuna kike wali fefa. نعم. من نسائكم. Waga gine yama wodo gine yama. إن ارتبتم. Ka wasa sikene ka fe. نعم. فعدتهن Wodun bara fa benyin fa iddatu nan bai ka benyin kanye. 3 أشهر. Kike sakan kamali khinara. نعم. Nanu seniyen sakan fankirin mara ki itan be kontima kike nan ma kike sakan kamali khinara wallahi gine fa ma ke fiye kiti na na kine. لم يحضن. Ne munu haidu to folo. Na. Ai ko le tan na wakati singer nu gine nu do makamata agungi mu boke. نعم. Ah amuni kike to folo ali men yaso misaka dogo. نعم. Nan da ba ma singere nu bana gine dogo firin ye ne tamma bayin kanye kike sakan kamali khinara. نعم. وأولاة الأحمال. Awa naga gine furugo tan furgine tan. نعم. أجلهن Ne tamma bayin kanye. أن يضعن حملهن. O be ga faga kanye an yadana hamlahunne khadi bari. نعم. E khadi bari ko mara me. Na. Ne na furgine benyi aga benyin kanye siga mene fa hadi bari ka kame fam faga khu na fa ka kanye siga mene hasa di bari. نعم. ومن يتق الله. أنا نكوي أنا كمين عن ولا يرى منكم وتنيا أيها المؤمنين في هذه الأحكام يكتي غافل ونغبر تجر باقيكي. نعم. يجعل له يسرا. أنت لا فمن يسون يا ربادي له نكان يمي أمر غاك ولا كوي. أنا هي affaire sociale نغي كوي أنو هي foyer غافل دروكي. أنت لا فمن يسون يا ربادي تلك. أنا نكان فلق وبينكي. أمر الله. أنت لا خيا مرينا نكي. نعم. أنت لا نمبر نيا مريا غورو. إليكم وتما برامي. نعم. يشورا كوي. جينا بنين في. أنum بنين كاني. برامي. نعم. أنum فقا كاني. أنum جينا نخام برا. نخام سيبارا كويا. نفهم ولد بنين في كانه. نبرنا لانكي. أمر الله أنت لا خيا مرينا نكي أنزله. برنخان نغورو إليكم وتما. نعم. ومن يتق الله. أنا نكوي غا ميغونا غنغاغو أنت لا يارا. إبرا مي دوكو خمي ياما. يكفر سيئاته. أنت لا نكن يغافين خي سترا مني. عنه أبه ولين خير با خاسا أسا أخاسا على يارا غاغو ربا نفيكوي. أنت لا خانا والكوبي سترا مني عنه ويعزم له. أمام ما ربوتي أبي أجرا مسند فنا. أجنبي بي خفر من أمام فبرا يبي فمام في أمام. نعم. أمام فسارة شواري نكوي. أسكنوهن. إبراهيم. نعم. أنا غبي. نعم. يا برا ونكلو. عدتوي. عدتوي. كاني. نعم. أنا يكيني. ومفافي نكمل فلديكي. نعم. جنانا كان كاموري. فغا خون. أنمو ففروخه. نعم. كيكناني خيفو. كيكناني خيفو. نعم. إبراهيم كيرن ننكي با فينارا جنانا يكي أموري بار فغا خون. كنا تام فروخه. نغا كاني. نعم. فادي بار لغونغه. أسينا مغسخاني نيتا نغا كاني بادي. نعم. ومدامه كنا تام فرغينا تام فابا لغونغه. نعم. Na mun gwada mun fama falle da naga no ana bode to bada basan ba zai nye mana nye ba ka ba kunna to afanga ba aka maka no e ga kiti kere mu fara. Na'am. Tallu mana kine e pia tam fama fe mu bode fan toroma e naga bode fa mu kanye ba ma fa fan sa di ba no e ga kiti ba e ga mori to bada faga isi matu nyom mana kikina ne khifune. Na'am. Wana tangbe bunu yansin de parce que kamera dina tamfuri. ومبر نعم إيه. نعم. أنا غابة غاجينا نخم برا بيني كنا تموكي كي والمفا. نعم. أخاسي ما برا كويا أبي أيورا ديجوي لينارا. نعم. أنا تان كي سكان كمالي خينارا. أنا غاجينا نخم تان كانيه والما غاجينا كي والما. نعم. أموري نبي نتان كي وال سكان نارا. أوا ب wonga fahamu soto be ma kifayi. Na'am. Yibiri woyen fe won begina fe nan ma kono ati khiddan naka na wattaqullaha rabbakum. Na'am. Ha na way ma gawo kifayi ana watan kame waga ko ala yardi rabbakum mari ar rasul sallallahu alaihi wasallam aka nyungu don koy. Na'am. Afama belede min se fe do kasa as-sala. نعم. واستوصوا بالنساء خيرا. ونيونغو فاني ساغيني غافي كوي. نعم. انا مسين غني هاني مغاغاما غيني غافي انون سالي انون وما ملكت ايمانكم انون سي نغي دغتا ونيلا. كوي يفي دون نانا تيمي. يفي دو غسا ina finda kan yungu kuyi. Sembe sembera. Ngo nyogo sana ko maki fanyira. Na'am. Yigine fe wonna rasiga fere kanye mabiri yata yayin da ngama kanara tun kanama kai sai fanna ka. Na'am. Kanama kai sai kwanyi akanama parisi ya kwanyi akanama imamu ya kwanyi. Na'am. Ba unga tension gbegbe ba. Na'am. Askinuhunna. Ala dali ana waga gine benyinke wera sabati. Na'am. Min haythu yirene sakantum. Sakantum wa sabati kidan nake. Min wujdukum. Waga no kasabi ma waga fere kasabi na ma wuj waga fere kasabi ma. Wala tudarruhunna. Wana magine toro nyogo ya wotoro do fari wotore do fari fi sakani sabati de ga fera wa fil infaq anun dépense fera anun ne yondonye. Tudayiqu alayhinna. An ko wo khaira katen. Na'am. Wo xeera xeten hayta nanga fali naxan baba nta yen siga ngoyi ah do gine na yinki bon Kunna ulat hamlin. Bon ana xa sali yo gina be yinge wa in kunna ulat hamlin ana xa gina be yinge safindi eta ali xe furuxi. فأنفقوا عليهن. Mba we dépense FIFA. نعم. حتى يضعن حملهن. Ay ga sadi soto. نعم. Ah kike saka mu fara fa. Bai ga dina furi ita na dépense mafa ha sadi soto mutemu na kai. نعم. فإن أرضعن لكم. Na kuyi ka sadi soto ena ga dira min wobe ba di kamenen gbara ka. نعم. Aha fa tu bangura tu do ko Mohamed ba suma kon dina kan bari suma nara. Awa donc na kuyi wo gine dépenser. فآتوهن. Fain arda'ana lakum khaysa tinge naga di khinya fi wo khaidi khame ma wo khaidi barki ma fatuhunna. أجورهن. Bo gine sarifi. نعم. Lamme sarika fi na khanna bai kha gine gon fara ko na khadi nan mi wasar nan fi ma. وأتمروا. Bainakum. بينكم. Ana wo kha ya mari sa wo boro tagi wo nyungu sa wo boro tagi. بمعروف. Sariye fanyira. نعم. Fe fanyira hami khene kai so mo wo tagi ka so wo tagi bi ma'rufin sariye kenyama. وإن تعاسرتم. Mbaga wosa khorgo nefa ibarame. نعم. Gine prix na kan falaki kame muno mana fidama o bien kame fam prix na kan falaki gine na kurun ta munar suguma ibarame. Na'am. Ana ma fa in ta'asartu kha khorgo fasasa wotagi. نعم. سترضع له أخرى. Ha bagine gbet no mena dira min de sur baba yu ka. Na'am. Ba ka di tunga ka su gbete yi aka ku pe na ka di na ka khiya fa ka di ha gine fa ka so kan gbete komba. نعم. لينفق ذو سعة. Anaka fere kanyila ngana aka dépense ba. من سعته. Aka yirwa ka sabi kui. نعم. Mixina findi fere kanyira lamme xa dépense be xa di xa dembaye be xa fere xa sabi ma. ومن قدر عليه رزقه. Xa mixina xan fan harige bara yi xetama. فلينفق. Na fan xa dépense ba. مما. Sera. آتاه الله. Ata ala bara naxan fi ama yo. نعم. Umbarame ala naxan xasabi fi xama a fan lamena xana xasabi tanno anan fanara koti ana fana fo gine nan xa tori boli gine sa naxan femma yani aqibata amuriha e xana fe toriye ana ina fa nem wa kana aqibatu amuriha. كان عاقبة أمرها. Ana xa ke wali kundusi fa findine khusran kasara bansanna. Na'am. Wa halaka nu halaki. أعد الله لهم عذابا. Anta la ɲaxankate nagataxa nebe. شديدا. Ɲaxankate naxan xoroxo ki fanyira. Na'am. Huwa azabu yawmi alqiyama ñan lanka alqiyama loxo ɲaxankate ma. فاتقوا الله. E anaxa bo gaxu ala yaradi. يا أولي الألباب. Wo gaxu altala yara ittaqu khafu iqabahu wo gaxu altala xa ɲaxankate yara fala tuhmilu ahkamahu altala kite nexe somo woyideki wonama yera bolo wonama yebebe. Na'am. ولا تعطلوها وما كنا كان دي فحل بكم ما أحل بغيركم يعني كتا نفد سوى كنا نغان سبوري كنا نو. نعم. يا أولي الألباب. أنا كنا نفل فيه وتنبه يا أولي الألباب وتنغي في النيخ خاقل قر كنيرا وتنغي في النيخ خيما خاقل كنيرا. الذين. على دالا نغي مخي. آمنوا. نغي برا تغنديا. قد أنزل الله ذكرا. أتلا برا ذكر رغرو. إليكم. إليكم وتنبه ذكر من دونك. نعم. القرآن نانا لانك القرآن ما. رسولا. أتلا من برا خيرا دفنك وما هو محمد أنك محمد صلى الله عليه وسلم. يتلو آيات الله. نا خيرا برفا على القرآن أي خرما. عليكم. وتنبه. مبينات. مبينات أفيغ خيرا أفيغ خيرا نغي دن فنا نغي فان ومدن نغي فان كولون أو وكيل غاني تجربة وبه. ليخرج الذين. Atala Muhammadu na karamfe ne wo bene ou bien atala Muhammad rasamba kene wo mana alquran rafa. Na'am. Alko akami khaira mini. آمنوا. Ne khaybara togondiya. وعملوا الصالحات. E naga walfan yede ba kane da mini. من الظلمات. Dimiye kui dimi munduye ki alkufur kafir ya dime wa shirk anun shirk dimiye wan nifaq anu munafaq ya dime ila nur. إلى النور. Katabi norema nora mundun al iman nan danga danga ya norema wa tauhid anun tauhid nore wal amal salih anun wal fanye. ومن يؤمن بالله. أنا مخيو مخفان خانا خانسة تغنديا علم أنا وكيل أنا تغنديا علم. نعم. ويعمل صالحا. أنا والفن يربا. يدخله جنات. هذا لازم من كان يرسو داريان نكوي. تجري الأنهار. خريجي ما. من تحتها. أريان نخيب ما. خالدين فيها. نلولو خنا رفيها ناريان نكومني. أبدا. أبدا كنا بوما. قد أحسن الله رزقا. أنت لا بر هرجي فنيلان. له. نكان يبه. نعم. هذا نغنكي وعد كريم. يفي نغلاهي دفيننا من رب الرحيم. فدم فير ماريكي دا نغم في ماريكي هنن تيدا. يبرا مي. نعم. أها. أتوبر يبري يا با ومبه. أمام فيا خرم ومبه. أغا مغينا خي دان كان يا علما. إنغ والفن يربا. إن غان شنو ما برنا يا خرم ومبه. والله الذي أنا قال أننا من كده. خلق سبع سماوات. نغمبر كور سول فريدا. ومثلهن. أنا نيوندن يه. من الأرض. بوقي فانكوي. نحن سول فري. بوري أنا قال بس سول فري يه. نعم. أنا ومثلهن ومن الأرض مثلهن. بوقي فان نيوندن سول فري. أنا نمشي أنا نندع وبمني فان. يتنزل الأمر. أنا غمبا خيرا يا غروم كوري. بينهن. نينا لانتجي كلفة دنا كور سول فري ندع فبوقي ليا. من كلمة ما أنتي. خيرا يا غروم نينا لانتجي. تعلموا. جيتا كده باخنا وبيالكو غنو كولون سوتو دي. أن الله التعالى. قدير. نمعنا لانغاما. على كل شيء. سيبين لانغدا يبين تبارك تجدا بقوة surtout جينا دوغ فيكوي جينا بنيم فيكوي كان يفيكوي أنو نيون دنيي. نعم. تعلموا ألكو خاكل أن الله تعالى قدير. نمعنا لانغاتنا على كل شيء سيبين لو أن الله التعالى ما. قد أحاط علما. ألوني فما ربلين يتيرنا بكل شيء سيبرنا لانخيرا. نعم. إبراهيم أين فسري أعمالكم يخلق بخلقه العظيم من السماوات والأرضين. إبراهيم. نعم. وقاولين كيبرنا كل فيدا كوري سدار كان غنوم بوخي أمام فا فيدا غورمانين لانتاكي أمام فا يا خرن ومباتا ننوكو سيبرنا لانخيرا نبرا فيني ومبه كواندي بلبلي لا نغا لما ونغدوكو ونغو ونتاكسي. نعم. أنا يا يبرا ومغاغو. نعم. كيف فانيرا مثل ميا سيران يه كيتيه إرا سبت ترياما. نعم. وانبه منا أنا خيرا وانبه منا نيرا. نعم. ما وانبه أنا خيرا تنا لانكنا وان خكيل وانغني تنا كامريكا. نعم. يجينا بنيم في جينا بنيم في كيتيه أنون جينا سير يكي نيكي. من قصان بيدا نانرا. أقول وانت نان بيدا نيرا كا. وانا نفهم وقتي بدي. نعم. وانا نغا في نغ بن فيرا كا. من قصان بيدا نيكي. نعم. مغي فقا فقا. أدي سند خرابا من سي. من قصان بي. كون وانا كتن يا خرمايكي وماي كان يفيد والفي ومبين لانك وما جينا دوك في ومبين لانك نيم. نعم. دونك وانكا وكيل وانكا نيدا ولي يا يبرا ما سين ومبي برا على برا هير نغنبا محمد منتون يبي آل قرآن رجولو أمام فخيرا في زمانته أفنا في وما. نعم. لانك وانكا والفين كل على به وانكا كل أكافر يا أدمي بلبل نلانكا ما. نعم. شركو يبني شو كنا نكوي وانكا كل دانكانيا نمفنا نوريرا. ومانغانو كولون سوتو ديما أتلا كامنغيا أخاسم بس يا هادن نغ أنا أخير وفنس يا هادن نغ ونقار دانكانيا نبيرنا لانكما. نعم. خونا ربا إن شاء الله تعالى أتلا فامني هر بيج بفيد وما أفلا فير بي. نعم. إن غا أبوا غيس يا غا أبوا غيس سولو فيري. نعم. أقول نمي مفان صلى الله عليه وسلم أنا ما سنة ومبكا. نعم. بانغ ومبه ما أخذ شبرا من الأرض ظلما فإنه يتوقه يوم القيامة من سبع أرضين. كا. نعم. أمي غينا غنا شبرا كرين شبرا كرين باي بوري غابو كده. إيه كلام ما. نعم. إيه مرتما. آل يوم لقيتنا نبغي يكون دكتور سولو فيري. بوغ بوم مسا. إذا خبر بارمن إفا في نيكم متاو كورا. نعم. إفا رجوري كم. Donc ala to be a boko solo fere wo mara ko mbe fana me fa mai ma sen ibara ma sen wumbe. Effectivement ka kan nan langana kan sabati malaka sa fa yirba wumbe ala ka heri fi umma ya rabbi ya ilahi wumma kafume birin ne kai wumma li maiki wontan lu nongobe mi kai sa wonku me duniya yire birin ala ka sari fan fe birin ma kel fera radio da kema aka Facebook li aka YouTube li ala ka sari fan fe birin ma wonman ga ya gar wonnan ga wonmar lama won togor fe yiki insha Allah ta'ala yumen ram finde le combien le 11 décembre won fa mene tami dinde won ga wala kai matimeni sinde ba na kai na fari ma ugbe bin yadan naki won fa mene so kima to di khalati alga safa ida bawo alga hayr bawo be sadaqa Allah maulana alazim wa balagha rasuluhu an-nabi al-mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa maulana min ash-shahidin اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا بحق الفاتحه. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.